hewtii ka mi arata mi yewta on. Fii honɗun? Ko ɗun ɗoo non kadi woni ɗimmun ɗun ko mi fankanta si goɗɗun waɗii. Si tawii mi heɗitoto taw haa mi annda ko honɗun waɗi, wonde kadi haray jonnuɓe lan information on, haray mi faala kamɓe kadi yo mi humpito wonde may ɓe hisi. Ko honno non ɓee ɗoo hisirta? Ko waɗi kon naa yo waɗu tun yalta wowla, parce que fewndo waɗi ɗon haray naa buy anndi. Sa wowli fewndo on tuma, haray a jonni jurol ngol, sabu ko tato hawki fuytere, ɗiɗo on hino anndi sinaa min ko an. Ko ɓuri kon non goɗɗun ka waɗi ɗon tawo, haray ko ɗiɗo anndi. Ko on waɗuɗo on, e on waɗaaɗo hoore mun on. Ɓee ɗoo non mo kala e maɓɓe no mari seedeejo. Waɗuɗo on hino mari on wondunooɗo e makko. Waɗaaɗo on no woodi on humpitiiɗo fii makko. Ɗoo non yo ɓee ɗoo yaajude seeɗa hannde kadi hara sa yalti a wowli, anndotaako ko honto lasawol ngol, ko honto woni daƴƴere nden. Ɗun ɗoo kadi ko piiwun kun men wattanta yila e muuɗun. Donc annen mo, si tawi ɗon faalaa humpitaade goɗɗun ka hawjere, wota on ar ka page ɗoo. Sabu on humpitotaako. Si ɗon faalaa non humpitaade kon ko tawata no mari ƴi'al, haray habbee wota on hawju. Yer ko Alla arsiki men woo e heɓugol, e nder nden hoolaare ɗon, min aray men yewta. Aw ko ɗun woni ko mi arde mi heni e hewtude ɗoo mi yewta on. O yii non forowol banaana ngol. Ça veut dire, ko mi woni arde yewta on ɗoo kon hannde, mi faala yo on heɗoro lan hakkil. Mi faala moƴƴa yo on udditu noppi mooɗon ɗin, udditon sala on, wallinon to ɓernde ɗen. Sabu ko nde ɓernde ɗoo haɗi nantondiren, ko nde ɗoo haɗi faamotiren. Mi alaa ɗoo hannde argol yewtira on wasi luttuɓe ɓen fow anndaa ko Toola tun anndi. Non, ko ɗun woɓɓe ƴettata baka e hoore an, hinaa ɗun mi faandii. Ko ɗun waɗi si mi bakoto toujours mi inna, si mi hawritii anndee ko Alla waɗi mi hawritii. Si mi faljii neɗɗo on o timmaa haray mi falju. Kono a nanay no wowlee lonki koni tuu ko kanko. O ari mo towna balbe makko ɗen, o faamini kanko, kanko woni e gollude FBI on, kanko woni e yewtudude NASA on. Ɗiɗo fof wowlete e hoore an. Alors que ɗon anndi ko yankinaare mi arta mi jooɗo mi yewta on ɗo. Mi yeeto on, min wonɗon e yiide, kono naa min tun woni e waɗde ɗe golle. Woɓɓe kan no ɓaawo an ɓen o reena. No tawa e ɓen wonɓe ɓaawo an ɓen o reena, ɓe wonɓe e yaade ƴetta ɗin risque ji. Henndo, kon ko tawata kon hiɗon faalaa humpitaade, siiwa ɗun ɗoo, siiwita ƴetta ndin ndenndi adda ƴetta jonna, wi'a hin, hewti jamaa on. Kon to waylitiɗen yewtude. Ɲande mo wanno on live mo neef on, ko honɗun mi yewtuno on nden ɲande? Min naa non goɗɗo no arde. Ka mi wonno on e yewtude ɗon, min naa non à partir du 15, mo kala e mon yo wonu ka cuuɗi. Goɗɗun no arde, hiɗen fokkintini goɗɗun, mi wowlaano ɗun. Jooni non, hannde ɗoo, ko honɗun ɓurɗon humpaade e ko mi faalaa yewtude kon? E ko honɗun kadi wonata nafa kon ko humpaɗon ɗon si mi yewtii on? Ko fii yo mi gaynu ɗoo tun waɗon kon ko mi wi'i on yo on waɗu? Kaa ko fii yo on heɓu tun hannde kadi kon ko tawata on harini, on holtindi ndun nowru mooɗon? Continue on information ji mooɗon, continue on ɲalle mooɗon. Hiɗon sikka ko ɗun woni ko addi en ɗoo? Kaa ɗon sikka ko ɗun woni faandunde meɗen nden ɗoo? Non. Gibi day one, ka yi'uɗon lan ka réseaux sociaux ji ɗoo. Annuye an on ko humpitugol on, parce que on neɗɗo humpitiiɗo annday ko honno ƴettitirta muraadu. E français ɓe innay un homme averti en vaut mille. Malheureusement, gibi mi fuɗɗii en yeetaade ɗoo ko saati argol ƴiwonde wonde arde nden. Nafaali tawo, malheureusement. Ko e suno wonmi e jooɗaade ɗoo yi'a. Malgré ko mi yewtunoo kon fop, le 11 mai 2023, naa de 2024 ɗoo, Sadiba Coulibaly, Allah hinno mo yaafo, o laatike furee. Est-ce que miɗo wawnoo mo dandude ko tawata Allah hoddiranii mo kon? Non. La wallahi la. Mi waawataano. Ko winndaa kon ka tiinde makko yooriino. Ko winndaa kon ka tiinde an ɗoo yooriino. Ko winndaa kon ka tiinde ma an wonɗo lay ndaarde ɗoo yooriino. Kono ko honɗun annabaaɓe fop wi'aa? Fa dhakkir, anndintin. Woɓɓe inni jertin. Woɓɓe inni hajo. Fii honɗun? Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Jertingol ngol, anndintingol ngol nafay gomɗinɓe ɓen. Kono ko honɗun wi'anaa mu'minin? Ko parce que ko maa gomɗinaa ko wonaɗaa yeeteede kon ko goonga. Hay si a reenaa pellitel muuɗum, gomɗinaa ɗum ɗoo ko goonga fawɗo e Alla. Enen, ko hombo e meɗen yi'i Alla, enen ɓe wonɓe lan e ndaarde ɗoo? Ko hombo e mooɗon yi'i Nelaaɗo, tawa won ko on ɗon sakkitii annabaaɓe ɓen, ko on ɗon kadi ombi dammugal ngal, ko hombo e mooɗon yi'i mo e meɗen enen wonɓe e ndaarindirde ɓen ɗoo? Alaa. Sinaa on no gasa tawɗo waalike o hoyɗi, on mo innaa ko annabaajo, eɗen gomɗini kadi kala yi'uɗo ɓe e nder koyɗol, hara yi'i ɓe kañun tigi. Kono ko njelo e meɗen immotoo e subaka fewndo tawi ɗoyngol no weli, salligoo juula. Juulana on mo reenaa. Gomɗina kadi ñande maa e immintinte lannditee yoɓee kuuɗe muuɗum. Ko hombo? Naa ɗum fow o tama'u jogiɗen ɗoo, parce que eɗen wondi e gomɗinal ngal. Mi fuɗɗano en information ji.